YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Нужеда рагӀулеб батила, кӀиго къокъа буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда бицараб, Аллагьас жидеде рагъ лъазабурал чагӀи. Гьагъав кӀиго чиясда гуреб, батӀияв чиясда рагъ Аллагьас лъазабун гьечӀо. Аллагьас абулеб буго, гьагъал чиясда дица рагъ лъазабула. Щив чи гьев? Цойила абунани, риба кваналев чи. ГӀадамазда тӀадцинги гӀарацги гьабун, жиндирго магӀишат гьабулев, риба кваналев чи, гьебги лъалеб батилаха. КӀиабилев Аллагьасул вализдабаздахун рагъ гьабулев чи. Гьагъаб кӀиго къокъа буго, диналъул вацал, кӀиго къокъа буго Аллагьас рагъ лъазабурав чи. Аллагьас цӀуниги Аллагьас рагъ лъазабурав чиясда гъорлъ ккеялдаса. Гъолдаго цадахъ, гьагъаб Аллагьас рагъ лъазабун гьечӀонани, нилъер гьитӀинабгӀаги хьул буго, гьитӀинабгӀаги хьул буго Аллагьасул рахӀму щвеялдаги. Рагъ лъазабун хадуб нилъер рахӀму букӀунаро, кигӀан нилъеца гьелъие яхӀ бахъани. Гьанчи гъол, цо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀанила цо асхӀаб, кутакалда гъол хирияв, Савбан, радияллагьу гӀангьу, жинда абула. Гьанчи цинги авараг гьечӀого аскӀов, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъуса сабру гьабизе кӀолароанила. Цо къоялъ цинги авараг сапаралъ ккараб махалъ, гъосухъ чӀалгӀун, гъосда хадуб ракӀ бакъван, кутакалда загӀифлъун, язихълъун цо гьагъадаб хӀал бачӀанила асда. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасда гъов вихьараб махалъ аварагас абунила: «Я Савбан, дуе ккараб щиб? Мун унтунищ вугев? Цониги цо дида лъалареб, цо захӀмалъищ дуде тӀаде бачӀун бугеб, цинги къварилъийищ бугебилан?» Абун гьикъарданила авараг гъосда. Гъос абунила: «Я Расулаллагь, жиндир унтиги гьечӀо, жиндир къварилъиги гьечӀо. Цинги жиндие дуда лъалареб цо хасаб захӀмалъи гьабулеб жоги гьечӀо, кинниги дие мун кутакалда вокьа. Мун гьечӀого сабру гьабизеги дида кӀоларо. Гьанчи цинги гьаб сапаралъ мун халалъараб махалъ, мун вихьичӀого заманги бараб махалъ, жив ургъана ахираталда букӀине бугеб жоялъухъ. Масала, алжаналда нилъ анани, мун алжаналда аварагазул макъамалда тӀадегӀан вукӀина, жив гӀодогӀан вукӀина, дида мун алжаналъув вихьиларо. ЖужахӀалда анани тӀуванго вихьиларо, гьелъул ургъалица хӀалги бачӀун, гьадин къварилъунги вуго, хӀалакълъунги вуго, унтунги вуго». Гьеб мехалъ цинги ТӀадегӀанав Аллагьас рещтӀун буго аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». صدق الله العظيم. Ай, гьел чагӀиги рокьи гьезие мутӀигӀлъарав чи, Аллагьасеги аварагасеги, цинги гьел чиги сиддикъуналгунги, шугьадаалги, лъикӀал чагӀигунги рукӀине руго, ай, рокьиялъул данде гьаризе руго. Гьелъие цинги ахирисеб мисалги, диналъул вацал, асхӀабул кагьфазул гьоркьоб цӀар рехсолеб къитӀмир. Гьеб жо буго гьой, нилъеца жинда квер гъвани анкьго нухалъ кверги чуризе кколеб, цо нухалъ ракьалъги чуризе кколеб, нажасги гьабураб хӀайван буго гьеб жо. Кинниги дингун, исламги цӀунун лъутулел чагӀигун цадахъ гьалмагълъи гьабиялъ, гьагъазда хадуб иналъ, эл рокьиялъ гьеб гьой лъугьана алжаналъув унеб хӀайваназда гьоркьосан. Сунца гьеб макъамалда бахинабураб? ГӀицӀго лъикӀал чи рокьиялъ. КигӀан мунагьал ругонаниги, гьоялда гурхӀарав Аллагь нилъеда гурхӀила. Нилъер къварагӀун буго гурхӀулел хӀалалъ рукӀине. Эл рукӀине кканани, элги рокьизе ккола. Ва амма эздахун данде рагъанани, рагӀиялдалъун, хӀатта рекӀелаб хиялалдалъун рагъананигицин, нилъее рахӀму кигӀан бокьананиги цогиял, кигӀан нилъеда устарзаби гурхӀананигицин, Аллагь гурхӀуларо эзие тушманлъи гьабун хадуб. Аллагьас цӀунаги гьелдаса. Гьединлъидал, диналъул вацал, гъоб ГӀумар асхӀабасул заманаялъила цо чи цевеги вахъун, гъоб АлхӀамалда хадуб цӀалулеб сура цӀалулаанила гъос. Гъосул цӀалулеб сураги букӀун буго «ГӀабаса ва тавалла». ГӀумар асхӀабасеги цо къоялъ кквезе ккун амма гъосда: «Гьаб сурат какилъ дуца цӀалулеб дида рагӀанани, дица дур бетӀер къотӀила». Щай гъоб? Щайгурелъул, гъов нажас, гъов мунафикъ, гъоб аварагасде гӀайиб чӀвазе кӀоларогон, аварагасдехун бугеб хӀалхъублъи жани хӀехьезе кӀоларогон, Къуръан цӀалулаго, жинда жани аварагасда Аллагьас гӀайиб чӀвараб сураги балагьун гьагъаб цӀалулеб букӀун буго гьев чияс. Гьагъадин гӀаги тушманлъи загьир гьабун чӀоларо. Гъозул гӀамал цо-цо бакӀалъа баккичӀого хутӀуларо. Гъозие бокьараб жо баккизабулев чи аскӀов чӀунги баккизеги гьабула. Гьединлъидал гьеб жоялдасаги цӀуна, диналъул вацал. Гьел чагӀи рокьулеллъун ругел заманаялъ цо жо ккечӀого нилъее букӀунаро, нужеда киназдаго лъала. Щибаб итни къоялъ Абу Лагьаб, капурго харав, гӀумруялъ аварагасдехун тушманлъи гьабурав Абу Лагьаб, итни къоялъ гъосасан Аллагьас гӀазаб бигьа гьабулеб буго. Щай? Щайгурелъул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьавунила рагӀараб мехалъ, цо дагьаб заманалъ гъов вохун вуго. Гьагъав вохиялъе гӀолон Аллагьас щибаб итни къоялъ гъосие гӀазаб бигьа гьабун буго. Гьединлъидал Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги рокьизе. Гьезда хадув ине, инчӀонани цо рокьулеллъун гӀаги рукӀине, рекӀелъа рокьи батӀалъчӀого букӀине. Аллагьас тавфикъ кьегиха.